Jotono dibor kaham, joto chini Tipra hasteni Tiprasa lukurokno. Ang tini social media o ma phaimani je karon wngkha je tini phungni omo haino 10ta ni jora rogo wngkha na je kaisa ano chini student rokno ani WhatsApp o rohorkha. Ang abono omo haino 10ta 20 digi nukha. Je aro nukha je Kokborok Sahitya Porishod hinwi kaisa organization, borok ni president tei general secretary je Chief Minister, Government of Tripura, je borok bini thani o je Kokborok subject, hai khe ba Kokborok bhasha, obono twinai je Bangla script tei Devanagari script, o je kainwi script, abo bai swijaknani wngthun tei abono twinaino Eighth Schedule o include khaithun hwnwi borok omo hai khe koimung bwlai rikha. Bono sanani muchungo. Ah jaga nukha je President Naresh Chandra Debbarma, General Secretary Padma Kumar Debbarma. Ang saimanya borok ni je organization Tiprasani bagwi bwswk hamkrai khlaiwi tong, je Tiprasani bagwi bwswk kaham uansugwi tong, borok samung khlai tong, ang abono saimanya. But je borokni je initiative, borokni je uansukmung, borokni je samung khaima je nugwi nai, ang nije je ani ang uansugo, ani opinion o ang uansugo, borok je borokni organization, hai khe bo je borokni motha, borok Tiprasani hamkraini bagwi nai samung khaiya na hwnwi ang uansugo. Karon tamni hwnmale chwng saimano je Tipra hasteo je kwbangma je student tongmani prai 99.9% je student rokno jara je Kokborok pori tong tongnai, Kokborokno je gwdalwi jara je swi tongnai rok, borok jotono Kokborok je bhasano Roman script bai swinani tei porinani jotono sanlai tonglai. Phiya norok nukha na je kwbangma je chwng thangnai bosor rogo bo je student rok, chini student rok, chini organization rok je movement khlai phuru rogo bokhorok phatikha, bujakha, tokjakha, tear gas rijakha rok wngkha. Omo swk khe je chaya nwngya kwrwi chini borok rok bwswk mane Tiprasani hamkraino naio hwnkhe ang mana khaiya, organization khulugwi tongdi, kwbangma khlaidi. Hamkraini bagwi norok NGO khao, motha khao, norok develop ni bagwi norok jodi no motha khao hwnkhe je hamkraino naharwi, hamkraino uansugwi no norok norokni uansukmungni lama kahamo thangdi. Norok uram uram je Tiprasani against o phaimani hai. Naidi ang tamni bagwi norokno kok ma samale, nwng chwng saimano chini kok, chini sinimung. Tini tabuk romdi Roman script bai tabuk chwng porinani maliya. Jara koi kok CBSE pori tongnai rok. Taklai bo norok nukha na, baksa exam kabui phonto bara baksa phailaikha. Koyek jona student tongo, ano kogoi kabui phonto sahorkha chwng re-exam da ma riphino hwnwi. Amborok khlai belai khe khaio. Karon tamni bagwi borok question se borok pori ma muliya, hwnkhe bahai khe exam rwnai ba. To naidi omo hai wngwi tongo hinkhe borok Bangla bai borok jebaba borok Devanagari sanwi tongo. Omo hai jodi no o Kokborok bhasano rijak hai hinkhe chini jara je student tong tongnai rok, borok o je chini Kokborok je boino borok porinani borok badota wngno. Norok swkang abono uansukna nango. Norokno ang chaya hinya, nong je organization no, phiya nongni uansukmung chaya. Norok organization bwswk dophani bagwi samung khaikha, Tiprasani bwswk kaham khlaikha. Ang abo saimanya, but norokni tabuk je o je wng tong jorao hinkhe norokni totally norokni je uansukmung, norokni initiative namani abo pura hamya. Pura hamya sijak sukha. Norok huijak huijagwi thangwi.